Mahatma Gandhi dream of an India which was not only free but also clean and developed. Mahatma Gandhi secured freedom for Mother India. Now it is our duty to serve Mother India by keeping the country neat and clean. I take this pledge that I will commit toward cleanliness and devote time for this. I will devote 100 hours per year, that is 2 hours per week, to voluntarily work for cleanliness. I will neither litter nor let others litter. I will initiate the quest for cleanliness with myself, my family, my locality, my village, and my workplace. I believe that the countries of the world that appear clean are so because their citizens don't indulge in littering, nor they do allow it to happen. With this firm belief, I will propagate the message of Swachh Bharat Mission in villages and town. I will encourage 100 other people to take this pledge which I am taking today. I will endeavor to make them devote other 100 hours for cleanliness. I am confident that every step I take toward cleanliness will help in making my country clean. Jai Hind. Solon olode bana sadin noi, sei loge poriskar aro unnoti odo ama Bharottan. Mahatma Gandhi sadin gocche amar Bharottan. Ikku ole amar han poriskar gori ragana amar Bharot dejchan. Mui iben protikke gorongotte, mui sob somoi poriskar guribette mon dinei somoi dim. Mui mon dinei 100 ghonta bojore ba ek saptai 2 ghonta mon nijo icche guri dejchan poriskar obatte ham gorim. Mui ajor bijor no gorim, aro manjoreyo guribette no dim. Bego akke mottun, mo gorottun, mo adamottun poriskar guribette suru gorim. Mor bicche jage pittimir dejchani poriskar oi udibo. Juni tara manuchchune ajor bijor no goron ba judoreyo guribette no don. Ei uddicchogan mui adame adame aro hune hune Swachh Bharat Mission bilei guri dim. Mui ecche jei protikke gorongor, sei protikkegan aro 100 jonoreyo loi bajei dim. Tarayo mo dokken gori poriskar guribatte 100 ghonta didak, iyeno mui bilei guri dim. Mui bicchej jang, jei jei hamani adot loyong, se hamani dudige mor dejchan poriskar obo. Jai Hind. Santi sir-ore te ekkana gome gurinei explain guri dibo. Ei Swachhata Pakhwada 2023 se sombonde ekkana explain guri dibo. Thank you. Mor sommanito Village Council President, aro tar manbola members, amar Ulusuri School-or School Management Committee Chairman, aro tar members, mor respected headmaster and my colleagues, aro manbola, sormanbola, oippeye satro satrir bap ma, guardian, bap bei ma bon, adamor bujo hije para murubbi, bego agolotte mui tomare sorman gojei, toma udi je salam gojei, mor ecche meeting-ot hitte tomare dagilung, se iyani belai babi guri obatte jangor. Te senotte mui toma idu hojoli gurim, tumi ekkena mon dinei, duk hosto bojana mane jaga dule jugule di no pari, duk hosto sojjo gurinei, arokkon mane hi nang hoi, ei meeting-ot dojjo duri buji dibatte, suni dibatte. Te iben olode actually iyanor nangan olode Swachhata Pakhwada gurinei tara Hindidi tara don order-anot. Ei order-an ecche de ekkore central-ottun. Central-e dide state-ore, state-e dide district-ore, district-o dide CADC-re, CADC-e diyede amare. Ekkano school banne gurinei ei hamani gorana. Ta gorana purbo olode ecche 1 tarigottun dhurinei September 1 tarik hoite September 15 tarik song ei dinun palana, mane ei hamani gorana, jiyot tara mane hi nang hoi list-i banei don, se onusare gorana. Te ikkine Swachhata Pakhwada orthoan mui mane hi nang hoi Hindidi oleyo mui jeddur bujong se onusare tomare bangi dongotte otte ama dessen ecche ole 75 bojoror ugure oyegoi sadin ajjon de. Amar mane dejor bor bor mohan netagune, Mahatma Gandhi ba ecche tara dokke aro honna honna mane sadinota anibatte mane nijor jibonani bolidan guri jeyon doi. Tara sadin guri garai amar mane hi nang hoi dejchan Bharodot mane hi nang hoi hidokke iye obo ba ona usit elo. Sini te mane sosokke te degi jei no pare, te tara mane hi nang hoi tar sotru pokkoi mane hi nang hoi guli gurinei mare feleyon Mahatma Gandhire. Senotte ta monot, tar sobonot je vision tar elo, mane hi nang hoi te mane mo dejchan mui sadin gurinei guri, mo dejor mane hi nang hoi, iye, jonogonunore, dejbasigunore mui mane edokke sanne mane guri mo dejchan ei guri sajim. Tar je sobonani elo, se sobonor hodani mane hi nang hoi, sobon bolte mane tar icche elode, mane dejchanore ei guri guri tulim, ei guri sajei tulim, dejor mane edokke sanne ok, mane guribatte. Te ikkine je bottoman central-ottun mane hi nang hoi government age, tara mane hi nang hoi sini ta sobonani goda dejchanot mane hi hoi fulfill guri dibatte, purei dibatte. Se bhabe gurinei mane hi nang hoi tara ham adot loyon. Ham adot lonai, ham adot lonar poredi tara ekkene goda dejchanot ini sidi don, bile guri don. Mane mo dejchan bana sadin bilinei guri no thedo, se sadinota, sadin peye dejchan poriskar odo. Songsarot, duniya songsarot begottun bej ek nombor mane poriskar odo. Unnoti diyo ek nombor unnoti odo. Mo dejo manuchun sikkito odak, mo dejo manuchun poriskar porisonno odak, mo dejo manuchun nirogi odak, osuk bisuk no odo. Poriskar porisonno juni ami adaman ragei, sekkene osuge no duribo. Mane hi nang hoi? Gom poriskar porisonno guri adam, ecche mane ghor, school jabotiyo ami je poriskar ragei, poriskar guri ragei parile, sekkene hono bediye mane amare no duribo ebong manuchun iye sastopurno obak, healthy obak, osuk bisuk no obak. Te mane hi nang hoi, tara mane iye hoi, iye ghorot, songsarot poripunno gurinei, santi bhabe gurinei mane hi nang hoi, unnoti gurinei mane thei pariba. Jene sedokke mane hi nang hoi, hono ekkan bor osuk besuk no oye gurinei. Te senotte e seni belai amare mane hi nang hoi, goda dejchanot mane bile guri donde, ekkan adam bad nei gurinei mane se dinun palana, Swachhata Pakhwara Mission. Te siben palebatte jene amare hamani donde olode. Ecche iskulor bage jara amar potrika sini, guardian loi, bap ma loi, school managing committee loi, gaonbura adam, mane orthat mane adamot buro buri, ecche mane para murubbi bekkun loi milinei mili, mane hi nang hoi, thengmang gurinei, hengori mane ami ecche uttonda posabagunore, mane hengori poriskar porisonno ragai, nijo ghor duor hengori poriskar ragai, nijo ghoro sero palla hengori poriskar ragai, nijo adam henekke guri poriskar ragai, nijo school henanne guri poriskar ragai, nijo adam, nijo school, nijo dej, nijo jaga, amono mane jaga, hedokke guri poriskar ragai, hedokke guri unnoti oi, sini mane hi nang hoi, mane iye guribatte, thengmang guribatte, tara mane hi nang hoi, amare ei hagossani mane ei dinuno bidiredi mane item wise, orthat program wise mane hi nang hoi, ami observe gotton, paledong, ham gotton. Ecche tara bana biline iye tomare dagine dagi, tomare ham bajei dibong, senokke uddeccho noi. Tumi amare suggestion gotta, upodes dide, ami mane hi guribong. Te amar mastorunottun, amar staff-unottun, amar hi resource age, tumiyo amattun dar pujor gotta. Bekkune milinei cooperation gurinei guri, bekkune mili buddhi milinei ami mane hi nang hoi jene adaman poriskar ragei pari, iskulan poriskar ragei pari, ba ecche mane aro amar dhormo than age, dhormo than do amar hono sin mane hi nang hoi hoi no pore, siyen bekkunor lage, ba ecche mane onyo iskulor mane iye paikhana ghor, iskulor mane hi nang hoi iye mudo sal, ja kichu bathroom age, ecche nijo ghorot o sedokke gurinei mane hi nang hoi, ecche ami je iye, hi hoi, domestic animal, orthat mane ghorot je ami mane oi ar sobatte goru buji mane ecche mane oi poribarot mane income anibatte sugor buji, guro buji ba je kichu pale, sigunore ami hidokke guri ekkan hygienic bhabe ragebong, palebong, sini belayo mane hi nang hoi, iyot mane hi nang hoi, ei iyenot tara bujei, mane hi nang hoi hoyon, ekko mane hi nang hoi, ami sebabe gurinei ami jena, mane bekkune milinei tengma gurinei sedokke guri amar ekkan iye, sastho iye, barebatte ba poriskar porisonno ragebatte, dol ragebatte ami samani mane iye guri pari mili juli bekkune. Ecche gurogunore porjonto mane hun dode henguri doba, hun dode bile payana gorana henguri pani dali dibe, henguri mane hoi polla mane maje hoi polla poriskar guri dibe. Hokkene mane tumi ade mane hokkene tomar at dona batte ai, bhat hebar agedi, bhat donar pore, ei bhat hanar poredi at dona, edokke gurinei at dona, edokke guri mane hi gorana, hokkene dat majana, Sini bekkani tomaro mane gorot sek de puribo, accha amaro sek de puribo, sebabe gurinei bekkani amar moddhe milinei gurogunore mane hi nang hoi, iye sikke dikke dena. Eni mane olode amar se iyenor mission, te mui jak guri puri no parong, kon babu te mane iyan te read out guribo, tar mane aro point wise te hoito hoise, mane tomaidu duri tuli de, te mane bujei dibatte mui tara mo torobottun ba bekkune.